Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie pea mei he folofola. Kaveinga: Fakamolemole. Potu folofola: Mātiu vahe 6 veesi 14. He kapau te mou fakamolemole ʻa e ngaahi hala ʻa e kakai, pea ʻe fakamolemole kimoutolu ʻe homou Tamai fakalangi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻio, ko koe ko ʻemau Tamai, ka ko e Tamai faʻa fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Lahi e taimi ʻoku faingataʻa kiate au ke u fakamolemoleʻi ha taha ʻoku ne fai kovi mai kiate au. Pea iku pē ʻo ʻikai ke u toe lea pe feohi pea mo e tokotaha ko ia. Kae fakafetaʻi ko e ʻaho ni ʻoku ke fakamahino kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui faʻa fakamolemole. He ʻi heʻeku fai pehē, ʻe pehē pē foki ʻa e fakamolemoleʻi he ʻAfiona ʻeku kovi kotoa pē. Fakamolemoleʻi au ʻEiki heʻeku faʻa tāufehiʻa mo e tuai ki he loto fakamolemole. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. ʻIo, ko hoʻo fakamolemoleʻi ha taha ʻoku ne fai ha kovi kiate koe, ʻe hōifua mai ʻa e ʻEiki. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ke siʻi loto mamahi ai, ko haʻane kovi kiate koe, fakamolemoleʻi pea ke lotua ia ki he ʻEiki, he te ne fakaai hoʻo kole mo hoʻo loto mamahi. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.